Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru. Iyatu nasappa ladde tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi engka tu ibaca ko lette bola baru ki. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai aya simulanna, engka to makkeda sappai aya sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko to lette bola baru. Ya, ko to ko sudu'na kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke sudut pertama. Ibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمدا رسولا بشيرا ونصيرا، قوله الفصل وحكم العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رءوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena aga namelo igoreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dampeng-dampengi de' nalolongeng kadera. Iya, jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitiata berusaha semaksimal mungkin untuk masuk ke acarata, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu, de' to makkeda mammauli. Magi na to makkeda mammaulu, nasaba Nabitta iperingati. Iyako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Iyako makkedai maulid berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud berarti bayi yang lahir. Jadi peringatiwi Nabitta engka hadir. Nah, iyana melo yacciori ampe madecenna. Ciddi bawang sipa'na Nabitta tala pa amang kampong. Ciddi bawang. Aja moni ala maneng. Ciddina. Aga iyaro? Aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Imang de' nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de' namerroko, mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmung aja tasussai Pu Imang, nappai tellu ayat nabaca tuli moreni monri. Iya, bettuanna pappisauni. Iya. Semua itu, kepala desa, camat, aja tuli singa pajak rakyat e. Nala serrang asena. Iya. Rakyat aja tasussai pemerintata, malo lisu massinga deni waja padahal makamoi gadina. Jadi kongka bantuan na makasija tapi de' na memang kamaja pajak. Iya. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya. Mapputa radio maka raja oninna memang tinro tauwe. Semua itu. Lakkai aja tasussai beneta. Iya. Baine aja tasussai lakkaita. Iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru, iya ku iyanaro tulle pajokka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na Nabitta wedding magampai yingngerang. Nasandarkanni lokko bendae, makkedai asenna tafaul. Iyako makkedai te tafaul berarti sennuangeng, sennu-sennuangeng. Iyanatu nengka batang loka, patettong. Itu sennu-sennuangeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Ya, makkedai itu batang uttie malempu, bettuangenna ale sipa'na Nabitta itu malempu. Tadi itu kan batang loka majjekko to. Iya. Yang kedua, iyatu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna iya kongka aga-aga melo mujama, keikhlasangnge mupala yolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya nokko mo atie mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Ya, iya matotu maknana lokae, iyatu ampai cia mate ko de napura mabbua. Kero loka de pa napura mabbua, iyaro pangkero daunna menre. Iya, ko purai mabbua lokae de namelo menre daunna makkoro ko purai tebbang. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Engkapa manfaatna lokko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakke pegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko meloki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, iya ko meloki yangga tau kanja, ciddi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi iya ko meki yaseng tau ja, asekkeki. Ini tu. Jadi nengka tau mabessa, tette iangga tau kanja. Namo 50 tau paremang, tellungesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu, padahal 50 tau lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cacca toi. Kada tu nasa sekke pa iyanu, padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruangeng matteru, iya kongka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, na engka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya kongkai bawangngi bali bolae aga-aga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa, nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Na iya sangnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Jadi mabbali bola maneng itu asenna. Iya. Itu ga tau sisala-sala ko mabbali bola di. Ah. Nasa de to gaga ustaz, de mi siattekang. Siammakkoreng. Ah, ini saya wasiatkan, aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkareng okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, nasa Nabitta. Tanniana golongan selleng kongka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungesso. Jadi wedding motai sisala duangesso na. Apalagi ko sisala caleg, de gaga. Tapi de to gaga ko di. Gara-gara pemilihan kepala desa, sisala, tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan, jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan, engka masana. Yasengnge assijingeng de gaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Nggih. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik ena, pettu perru, melle perru, balle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalasiang tongi tu, balle perru, nakalasiangi naballeki. Nah, itu pappolitik e. Tania tu pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iye jamae wenniewe, de tu nasapaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nalla yolo. Iya, nappa Pak Haji. Pak alena pasipulungi, monri pi Pak Barasanji. Iya. Ustaz e la yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takdir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iya mi ku ipake ni maggere manu, ipake maggere saping untuk sapi kurban, mancaji sunnai karena fungsinna. Tapi iya ku ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji harang. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ku ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ku ipake minum minuman keras, mancaji harang karena fungsinna. Makko mati tu mauli e, degaga hukumna. Iya ku ipake iyaro mauli e sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah, silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iya mi ko ipake ni mallagai ni tello, sia mappangewanni magani, harang. Ini kak mitai matu nulle geppereng. Magi je wasengnge nyallagai, na idi mukko mati kampong tajaji, idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Kiro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu. Padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi iya ko talengngi tello maulu ciddi maladde naporennu. Itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tette muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Iyatu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawapa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu de namulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui iyatu Abu Bakar, makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko, pura de ubauko. Napodami metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya, makkeda jakkamma naseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta, pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakin okki naraka Nabitta namo to, ko tomi naraka mellau idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikin na langsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Waktu namelo mitai Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, de nanulle Nabi Musa. Mabbettu bulu'e, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad, tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wa nafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru. Iyatu nasappa ladda tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi engka tu ibaca ko lette bola baru ki. Biasa imangnge ku isuroi bang appa sulapa. Nappa engka bang okko tengngana. Sitongenna iyaro bang appa sulapa ipodangi punnana bola makkeda iyatu ko yonroi bolae tabbekka lima te bang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appa sunna, ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru na bang, iya ko nonroini bolana de nanengka na bang. Nah, itu jadi masalah. Jadi apa imangnge tomi bangengngi, tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de nakkutana tae makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya sijajiangeng Nabitta. Apa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi maftuh as-surrah. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Cuma paccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bae engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko to lette bola baru. Iya, ko tokko sudu'na kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke sudut pertama. Ibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Nappa lette, lokko sudut kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ini dibaca. Kemudian sudut ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de nenreki ji bola. De nonroi jing okko ti laleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Ko to bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ya kongka pangeng menre ko tu bolata, pusa. Deni te laleng enno. Iya. Jadi, iyanatu ibaca supaya kongka nala tauwe, deni te tu laleng enno. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum", supaya rumah itu tidak kena santet. Macekke topi yonroi bola itu, dena mapella. Katu bola maka pella yonroi, iyaro ibaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik", itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang isa'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu. Iya. Jadi itu sebenarnya. Cuma ko puraki lette, letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Ipaccenneri salipuri bola. Iya ko de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua mi, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ah, itu baca. Ko mangaribi, supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bola nonroi jing, idi mato tu nangka jinna. Idi mato, iya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio e ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bola. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanukue engka jing. Monro, iya ko mattobba ki nalegga kanukue, monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Mestina isambungi, "Assalamu alaika ayyuhan, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaika rahmat e, iya engka ku ilala bolae. Iyanatu ampai yattengi masserring ko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni. Maega. Oh. Makunru memang dalleta. 42 iya tullawai dalle, Pak. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'limu Ta'allim Imam Syarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallullukeng. Mattangangi pake yallullukeng. HP yallulukeng bako wajujue, kacamata yallulukeng okko jilbae. Cangkiri, yalai gettemmi daster e, nappa yallulukeng. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, dena madosa teko napigau'i, tapi napangaruhi kehidupan linona. Nah, dena madosa, iyako tallulukangi wajutta, dena madosa. Namokka siratu, tapi engka dampakna ko kehidupannya. Termasuk itu, ko to manre dena wedding tu malangkahi makanan. Dena wedding tu makkeda engka ku yolota nappa iya riala mabela, de. De meto na wedding, Pak. Pak, engka tu tau pada eskapator e limanna, iya. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iya tu tauwe de naurusu i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de nurusu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de narusukangngi tau, aja tamasussa. Iyanatu ampai tau matoatta riolo pake baki, supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda ko engka tamunna makkeda paribaki i. Tapi de namurri kada aja na paling nak bawa. Itu sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de nawedding itu ko manre nabukka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabukka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mi kedo. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De, aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Ya ko meki lakkaita tuli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahanni? Iya ko de tapahangi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai ko rapai, maccio to timu riawana rapa. Iya ko de mopa tapahangi makkunru tongeng. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Ya ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, ya ko makkedai wajib berarti pigau'i. Apa iya ko de mupigau'i madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iya tu harang. Iya ko mujamai madosako, ko de mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongako appalang, de mujamai rogiko. Dena marigaga tu, rogiki ko de nijama. Megapa tu to kada sunnah dikerjakan dapat pahala, tidak dikerjakan tidak apa-apa. Dena naseng peja sunnah anak gurunna. Nasaba si ko mato makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki, itu sunnah. Iya ko de tajjenne berarti makruh. Tamaki masigie, aja biota tapala yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka pustas makkokkoe selain sunnah bid'ah, masalah itu. Apa iya ko bid'ah neraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya, insyaallah. Iya. Jadi mestinya iya ko makkedani bid'ah, tette tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammoli bid'ah. Iya, tapi ko iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nalai ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan yaleng lagi benerri de nalai. Napatuju jolo tauwe. Jaji tu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri. Dewi wissengi matu. Ko de nulle perrengi. Iya. Iya. Pada to tu nala tello arone makkunraiemi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkedai te fikih, engka kajian iman, makkedai te akidah, engka kajian akhlak, makkedai te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf, tauwe itu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah, te keyakinan. Iyako mabbicara fikih, te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasenni salah. De nakko. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda sahaba, tapagguru na. Yo, poko tapamakaki. Wah, sala itu, isa neraka, nasala yolo mokko hajolo. Itu tuh. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai sahaba'na, makkedami, natanai, magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang kongka masalahna, nasubbu. Ite gare, engka mattau sahaba, sibai Nabitta mattengnga manre, natakko engka manahang mettu ciddi. Sipulung-pulungi te manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahaba tappa kajili-jili, nasappa kada, pada mai tidi, tappa lala nigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlika pembicarangnge makkada niga engka untana macommo. Niga engka untana macommo, kada sahaba. Iya, ya Rasulullah, makke Nabitta maga loppona nacuritani, makko commo'na, makko ya Rasul, dasa, depa na macommo kapa itu. Engka mopa ga? Engka sinasa, iya, ya Rasulullah, nabicara, nallupai ettu e. Karena mengalihkan, sisenna tama memang sempajang issa tauwe, ka iyaro pura mettu arissengengngi, ko laowi majjenne. Makkedai Nabitta, sininna pura manre daging unta, lao manekko majjenne. Maccio toni mettu onna. Dena namasiri apa, dena gammissengngi makkeda niga. Makkuiro batena Nabitta subbui sampoangengngi sirina sahaba'na, lettu iya essoewe degaga tau missengngi makkeda niga mettu. Nalimami sibawa. Batena Nabitta subbuangngi sirina sahaba'na. Iyo pui dena manessa naseng, yanu. Makkiro. Tapi de to gaga ko paggosip di. To gaga, Bu. Apa tu ibu-ibu 5 mi menne massempajang sitengnga jangngi maggosip. Pangkerro 25 menne. De to gaga ko, Bu, e. De to gaga magala makkibua status. Iya, kongka masalata aja nako Facebook e ipatama. Pa iya tu anggotata ko Facebook engka 5000 tau. Iya ko makkibuaki status bali bolata mi tewa sisala, makkada, "Oh, makkuakoro pale lakalasi." 5000 tu tau tersinggung. Nasa tania to gaya. Padahal bali bolata mi singgung. Na iyaro bali bolata de na Facebook. Iya kan? Mappangewangi sibalakkaina tappa makkibua status, "Aku menyesal, pengkhianat." Iya. Itu kalau ko? Nah, seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan. Nappa mala gambara lope-lope pecah. Wah. Engkani dudae magala'e magganggu tappa makkome yawa, sabar sai. Yeah. Ya, lakunru. Deto gaga koe. Degaga de nakko, ah. Ini jangan, degaga solusi ko Facebook e, Pak, Bu, degaga. Ko meki gare, tates ni gare, ko makkeda engka solusi, tates ni gare. Tau ki bani, ko akkibuan bani status matu, ko rewaki. Mohon maaf, bantu saya. Saya punya utang 300 ribu, sudah mendesak mau dibayar. Engka ga yawa millau nomor rekening, degaga. Pasti komenna makkeda mammi, up, up, up. Degaga. Makkeda manengmi up, na degaga selesai nako up. Artinya tidak ada solusi. Makanya, ko engka masalata, ambil air wudhu, sholat sunnah dua rakaat, langsung komunikasi dengan Allah. Apa sempajangngi mitu de nattajeng. Iya ko paddoangeng mattajeng tu. Iya naccanri lakkaitta, napaki memillau doang wedding kawing, nappa itarima. Iya, apa kami sini laporo. Tappa doangengnge kami sini laporo to. Esso Sattu millau doangngi, nacata malaika'e, Salasa millau doangngi, nacata. Iya ko maccanringi ko Sattui, nakawini tu ko Rabai. Na depa nilaporo, makkeda malaika'e depa ji nalettu e, nappa icata e. Makkiro. Makanya dari dulu ulama mengatakan, ya ko engka masalahmu, assempajakko, nasaba iya tu de napake perantara. Pa mega to tu tau millau doang, pa berubah-ubah, esso Senin millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika'e mapeddi ulu to. Naseng aga ji tu macinna, na depa ji ulaporo, na tellu ni millau e. Tapahangi cede. Iya tu pada mai Pak Desa, talengi proposal essoewe, na depa nalo kantoro bupati e. Pernah podangi makkeda Jumapi ulo kantoro e. Talengi esso Sattu depa nalo, Senin depa nalo, Aha de nalo, Salasa. Kamis, Jumapi nawedding talaporo, iyanatu ampai Nabitta nappuasangi esso Kamisi, nasaba di situ distor ibadah dan pahala. Makanya mamelo iko pahalanya distor dia dalam keadaan berpuasa. Iyanatu ampai okko tu paddoangengnge de nilaporo tu. Kecuali sempajang, langsung. De natajeng malaeka, iyanatu ampai ko meki lao Jakarta, weddingngi mangoto, tapi siuleng nappa lettu. Meki masi-asi jaka pelawaeki, duangesso duampenni. Makkeda, "Woi, melo pasa di Malaysia, pesawat ki." Engka pa Malaysia, yase'na pesawat aga, wattalipongngi. Makkiro. Jadi macam-macam, engka tau passidekka nola. Metta mopa ko passidekka, berproses. Engka to tau pake paddoangeng, matajeng, Kamisi pi nalaporo malaika'e. Tapi iya ko sempajang, komunikasi tanpa perantara. Langsung Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur cuma sholat. Iya ko mappuasa te nanonton televisi, na de nabatal puasana, tapi assempajang ni gare tanonton televisi tenna batal. Kan begitu. Lawi Mekka te melaksanakan ibadah haji, namanre mabbicara, de nabatal, tapi mau sempajang mabbicara batal. Kecuali menyelamatkan sesuatu itu tidak batal menurut Imam Malik. Jaka mengka imam massempajang nengka ula bolong okko yawana, aga me mupau. Meko makkeda subhanallah, naseng salah baca. Iya, de podaeng kada ula bolong ti yawamu, pu ibage lupa ko. De, kan begitu. Jadi, de, Pak, meko makkeda subhanallah, de napahang, kade salah gi aro baca, padahal engka mi ula okko yawana de ditai. Makkeda Imam Malik, boleh berbicara demi menyelamatkan. Makkiro tidak membatalkan sholat. Jadi, iya, jadi ini penting saya sampaikan. Makanya ulama kita dari dulu begitu, Pak. Sebenarnya agama itu gampang, de namarejjing. Makanya saya itu salah satu penceramah yang punya penjelasan mudah masuk surga, Pak. Macilaka tongangi ko idi engka hadir ko de tatama suruga. Taroni tama naraka jolo ibissai pe ko tama naraka, tanpa tama mui suruga. Gitu. Empa titamaki, Pak, iyatu Nabitta narampe metto kada sisa musalai sempajang subuh, 20 na taung ipacuro ko api naraka. Deto na metta, deto 20 na taung. Iya. Jadi, sempajang subuh miro. Jadi ko iya, yang penting, Pak. Pokokna pekku carana naweddingi tama, jalurna engka dua. Aja nakkeda, Pak, mega tu tau tappa pahala nalellu, suruga siba naraka. Aja na mupikkiriki suruga siba naraka. Iya ko massempajangi, iya bannaro tasappa pammase atau syafaat. Nasaba iya ko iya maseki siba elengi syafaat, pasti tamai suruga. Iya ko de nalolongeng iyaro dua, pasti tama ranaka. Aja nati tau i naraka, pammasena na Puangnge maladde talellung, siba syafaatna Nabitta. Nasaba iyaro suruga siba naraka makhluk mi, bukan khalik. Iya tu ampai makkedaki, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Tania lil jannah. Pa engka to tu tau massempajang tappa bidadari mi, nasengka bidadari ko suruga, maka nariawa sempajanna. Tapi de to gaga ko di. Nappa kalau Allahu Akbar. Wah. Ini penting saya luruskan ini. Makanya syafaat. Tapi ko carana lolongan syafaat Nabitta. Yang pertama, mimpi ketemu Rasulullah. Usahakan mannippiki. Kada engka gurukku, Pak, napasang mursyid tarekat. Makkeda iya nakku 40 ni taung umuru, na de mopa nengka to mannippi siruntu Nabitta to macilaka tongeng tu. Pesanna. Makkedaka, "Wah, tania persoalan umur itu, Pak Kiai, persoalan yulle moga." Makkeda gurutta, "De je naiya tu makkeda yulle moga, masalahna iko mi tu nonroi masalah. Besa moga molli Nabitta ko tinromu." Itu pesan beliau. Biasa moga ko meko matinro mundang Nabitta. Pada ko Pak Bupati mutaja na de nengka mundangi, masa gengka. Tangka selesai jabatanna de nubba, Pak, de nengka molli. Tacoba ni gare molli. Ko de nalo ko molli cicang, molli akkadua, molli akkatellu. Iya ko molli akkappa, akka-40 mi molli, na Nabitta makkeda, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, pasti aku menjawab." Iya miro masalahna, ko to memang tinro de nengka ni bere sellengi Nabitta, nappa illau hadere ko laleng tinrota. Itu yang tidak diminta. Jaji aja tatajengi Nabitta hadere ko de tundangi. Tundangi Nabitta. Iya ko liuni ajenneki sukku, liu padaki liuna Nabitta, nappa mabbaca doa, nappa makkiringangi bere selleng Nabitta, nappa takiringang sholawat, nappa tillau, "Ya Rasulullah, datanglah engkau dalam mimpiku, aku merindukan engkau ya Rasulullah. Berikan aku kesempatan melihat wajahmu ya Rasulullah, walau hanya sekali dalam seumur hidupku." Pasti Nabi datang. Nanangkalinga, cuma idi ko to matinro toli ma-HP. Nissa maneng urusanna te, naseng peddi wettang yanu ko Bone, mapeddi sina yanu ko Kalimantan. Pura nabuat sepeda yanu ko Surabaya, keru yanu nasu ko Jupanda, mapeddi do ciline, padahal ke lakkainna jamba-jamba de nisseng. Urusanna maneng mi tau naurus. Itu gaga koe. Iyanatu ampai dua tu parenta ko agamata, mengirimkan salam dan mengirimkan salawat. Sisala tu. Iya ko mengirimkan salam, makkedaki, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya Aba Barru." Itu salam. Iyami megai diijama salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Padahal yang pertama itu kirimkan salam, baru kirimkan salawat. Iya ko mengirimkan salam supaya naperhatikan langsung Nabitta. Iya ko mengirimkan salawat itu untuk syafaatna Nabitta. Tapahanni? Akkasiaga takiringa bere selleng Nabitta lalenna siesso? Kasiaga? Mappammula iya wennie, Bu, tapammulaiwi minimal akka-100, alaki tasebbe, bilang pila gi agagi atau limatta ipake, takiringangi. Tabaca jolo, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa tabaca, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ammekkoki cinampa, talengngi kesempatan Nabitta baliwi bere selletta. Iyanaro ipakkoli-koling. Namu iya mero, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Taha. Itu Toha dengan Yasin, itu asal rahasiana Nabi. Jadi, ko makkedai Toha, itu sebenarnya nama rahasia. Cuma marepa ibaca, termasuk kan tadi dibaca. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habib. Itu dua nama rahasia yang sering kita sebut hanya kalau lagu. Padahal itu nama hakikat. Tateppui iyaro, tabere sellengi Nabitta, nappaki massalawa, ko puraki massalawa, tillauni Nabitta hadere ku laleng tinrota. Minta selama 40 hari tanpa terputus. Insya Allah Rasulullah akan mendatangi. Matanrang matotu, iya ko marepa'ni maddengngo doccili atauwe, itu paseng. Makkedai Nabitta di Malakul A'la itu, de naddengngo doccilinna ummakku, kecuali saya menyebut namanya di hadapan jamaah para malaikat, sehingga malaikat bertasbih kepadanya dan tembus ke telinganya. Nah, iyanatu ampai yatteangngi tutu idoccilie ko maddengngo idoccili atauwe. Hanya kita membaca salawat, kemudian kita berdoa. Zakarallahu wa zakarani bihi khairan. Jadi itu yang dibaca. Iya ko assalawa bawanni, nappa ki millau barakka. Itu ko maddengngo doccili atauwe. Iya ko doccili abiowe, itu tu. Nappa ibaca la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Iya, sibalikanna tu. Biasa maddengngo doccili atauwe to? Biasa. Cuma teppai bek. Teppai iya tu aregi nagalicu. Teppa paja. Karena de napahang. Tasebbena malaika iyatu tembus di Malakul A'la itu, sehingga tembus ke telinga. Maddengngo tu. Iya. Nah, itu ampai natten Nabitta itu tu. Atau panrita itu tu. Jadi itu caranya sebenarnya, tahapannya. Tapi ya komeki bermimpi ketemu Rasulullah, engka to laleng. Tenna iyaronna, jalur kedua. Yang penting tullei, tahangngi, aja tamacai 40 essona 40 wenninna. Itu bisa. Menahan tidak emosi dan tidak jengkel selama 40 hari, 40 malam. Iyo pu kapangi dia ke 40 macai siesso. Gitu. Iya. Menahan itu. Jangan marah supaya bisa itu dimudahkan. Kalau tidak bisa, ada yang ketiga. Kega? Assalawaki lokko Nabitta, akkasiratu ko wenni Jumat. Khusus wenni Jumat, akkasiratu tabaca salawat. Makkeda Nabitta, semua malam ketika engkau bersalawat kepadaku, kecuali ada satu malam, tidak pakai perantara malaikat, tapi langsung wangkalinga salawatna ummakku. Itu di hari malam Jumat. Jadi, ko engka tau massalawa ko wenni Jumat itu, langsung tu tembus okko Nabitta tanpa menggunakan perantara malaikat. Iya miko massalawaki di luar malam Jumat, malaikat akan melapor lokko Nabitta sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi makkeda, "Yanu Fulan bin Fulan." Jadi yanu massalawa lokko ke Rasulullah, anakna yanu. Sehingga orang tua kita juga dapat berkahnya. Makkitu. Itu ko, itu ampai namo salawa mi sikkiri tapa mammadaini. Magai satu-satunya ibadah zikir yang dua bendaharanya. Itu cuma salawat. Apa iya ko massalawaki ciceng, engka malaikat kiring lokki Puang Allah Ta'ala, nanti dijawab dengan keselamatan dari Allah. Barakka, iya ko lokko malaikat e ampunan. Makanya, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Salawatna malaikat e, dia memintakan ampun. Salawatna Puang Allah Ta'ala pammase. Na iya ko Puang Allah Ta'ala najanciki, iya ko mualengngi Nabitta ciceng, iya pala i 10. Na namo ciddimi pamala'na Puang Allah Ta'ala, genna'ni ipake lettu suri monri. Cuma iyaro salawa'e aja nibaca bawang, aja to makkeda, "Allahumma shalli ala sayyidina, Allahumma shalli ala sayyidina." Namo dakkoro, macca to tu massalawa. Enta burung beo macam itu, "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Makkiro, kagappalanna ko burung beo massalawa. Iya, ko makkeda mami, "Allahumma shalli ala Muhammad wa sallim." Dakkoro. Iyanatu nengka istilah ko hakika'e makkeda pakei salawa lettu'e. Kega yaseng salawa lettu? Itu ipallisai, kenroi posisinna paringngerangnge ri wettu lapalenna. Makkedaki, Allahu, Puang Allah Ta'ala mingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mopa mingngerang. Ala, nappai mupalette lokko nabitta. Jadi pangolo ko Nabi, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Iyanatu yaseng salawa lettu. Pada mui sikkiri la ilaha illallah. Iya ko makkeda bami, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dakkoro. Enta kan, iyanatu ampai makkeda tau panrita, engka tu talakkina la ilaha illallah. Iyanatu nengka makkeda gettengngi menre, nappai tiwi lao kanang, nappai tiwi lao kiri. Jadi dibawa pusar, ditarik. La ilaha. Pertama uku. Nappa illallah. Nah, iyanatu nengka maccio ri gerakan. La ilaha illallah. Nah, itu nakkeda Nabitta, "Umatku berzikir itu seperti pepohonan yang diterpa angin." Engka tu tau massikir, la ilaha illallah. Engka tu rate bang. De nabissengi ko iya. Engka tu kole-kole mi makko, patitto mi itu. Kedo matu tapi patitto. Iyanatu paero ri otakna roane itu. Jadi, ini penting. Cuma saya kalau salawat, kan mega rupanna, Pak. Tapi salawat yang paling sempurna dalam hadis Bukhari Muslim, itu salawat Ibrahimiyah. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut, nappa millau doang, maka pasti doanya mustajab. Gitu. Jadi baca akkatellu berturut-turut. Supaya paddoangengnge diterima. Tapi itu ko ta pabbuka paddoangeng, Pak, istilahnya kalau mau doanya mustajabah, engka metto tu wettunna. Nomor siddi sepertiga malam. Tengnga benni, tette-tette dua, otoki mala wae jenne, massempajang. Atau matengngangi matinro, nonton peseddi battengnga benni, lao doang. Itu dibangunkan namanya. Kemudian menjelang subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Pura massempajang subuh lettu waktu, masuk waktu suruq, itu juga doa mustajabah. Sibawa ko engka coki lokko yolona pintu, de natterru massu, leppangi okko babangnge, nappa nalepa jirolonna nasappuru i rupanna. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo, ko majjulu mate cokie, de tu nagessai rupanna cokie dengan kaki depannya kecuali diusap oleh malaikat pembawa rezeki. Nah, iyanatu nisuroki millau doang. Mega apa tu dia golo mi cokie kong kalau pala-pala to ai iya to melo na massu. Karena dia ndak tahu. Biasa engka tu yale tau kesempatan makko tu, Pak. Cuma dia tidak manfaatkan itu. Bainal azani wal iqamah, pallawangenna bangnge sibawa kemae onrong mai lao doang makanja ladde. Iya, jadi okkoni tu massempajang sunna ki, okkoni lalenna sempajang sunna mangillau doang. Ko engka masalata sempajang na tapake. Aja na tapake jo paddoangngi saliweng sempajang. Okko ki laleng sempajang mangillau doang. Okko suju paccappurengngi tillau memeng ni okkoro. Aja na leppakengngi lillah. Okkoni ro maddala ri marenni lao ko Puang Allah Ta'ala. Karena itu tidak pakai perantara. Aja, ateppa jenne ki ko engka gaga meta selesaikan. Aja na teppa makkeda, "Wih, di magani, magani." Aja tamasussa. Alaki sempajangi. Makanya ko engka gaga melo iputuskan, istiharaki. Katau lettuki anakta makkeda tau kanja moga ji, istiharakan. Sempajang sunna istiharaki nasaba ko paddoangeng mettetta mopa tu. Kamisi, masih mattaja Kamisi tu. Yo poko sempajang de na makkedami, "Wah, marejjing apa itu sempajang sunna istihara, Pak Ustaz?" Apa dessa kada pekku carana isyarat-isyaratnya nawa dirisseng. Engka sempajang nagabungkangngi tau panrita dalam ilmu hikmah, disebut dia istihara bil shalah wa istihara bil Quran. Pekko carana? Assempajang sunna hajjaki dua rakang, nappa mala Korang, de'to ga ibaca, iniakeng bammi. Untuk aga? Nappa ibukka Korangnge bagian tengnga-tengnga, nappa ibila hurupu'na. Huruf sin sibawa huruf kha. Jadi, iyaro dua lampa, kan dua lampa to? Dua halaman. Kai buka tengnga makkoe. Tabilani, tasappai koro siaga huruf sin, siaga huruf kha-na. Iyako megangngi huruf sinna, aja tapatterru jama-jamatta. Tapi iyako megangngi huruf kha-na, tapatterru. Sin itu tandanya adalah syar, sedangkan kha itu tandanya adalah khair. Iyatu napake naseng istihara bis shalah wa bil Quran. Nah. Jadi ko engka aga-aga meloki, engka melo tajama makkeda makanja mo gaji aga-aga meki buka usaha, de to gaji na bangkerro matu, sempajang sunna ni dua rakang, napaki mala Korang, talebbani, taniakangngi makkeda meloka misseng iya jama-jamakku Puangnge, talenga petunjuk. Lai ibilani huruf sinnya siaga, huruf kha-na siaga. Nappa iyako seimbangi hurupu'na pada-pada tu, beda siddimi jalan-jalan itu. Iyo pumi ko megai huruf kha-na, na cedde huruf sinna, paterrui. Makkeda gurutta namo minra ko de to namarigaga. Pak, natutu maneng motu. Konitu napake tau panrita itu jalan pintas. Ko magguru ki tasawuf metta nappa nabbere tauwe make. Tapi saya tidak apa-apa, mudahkan aja. Daripada loki masanro. Nah, iya sanro tellumi bicarana, agessa-gessako, warialammu lasaiko, anak wallimu. Iya mitu tellue. Engka makkiro. Tanani gare sanro e. Tellumi tu nasai agessa-gessako. Naburaini naseng. Iya ko de nakkeda, nakkeda iya anak wallimu lasaiko. Atau makkeda warialammu. Noni gare masanro tanani mero tellue napodang. Maderri tu napoda kada, "Ih, biasa mo kamu lo siarai tomatoammu," makkeda, "Wai, malappa nasai warialammu ya." Tappa wariala. Itu yang punya makkeda aja na. Pa, riolo pa na riolo nangka sanro. Cuma idi kekurangatta, sininna tau mabbura iya samanengi sanro. Padahal tania, iya mitu sanro matteppue. Iya tu mabbura tabib rasenna, pangassae, tania sanro iya tu tabib. Dottoro, dottoro pangessa, dottoro mimmana, yasengngi sanro to mimmana. Iya jero idi salah-salah togi maka manatta sanro. Jadi iya ko engka tu tau mabbura mala wae na doangi nappa nabolorang ajewe, iya ko buku polo maderri sisambung. De nulle lolongangi dottoro iya tu. Pa iya ko dottoro na operasi mi tu nappa napasangi bessi. Iya tu matoatta riolo de napasangi bessi, wae akua mi nabolorangi. Nasa sisambung mo tu matu. Paddissengeng aga ero? Itu doa, karena dia baca asma. Cuma iyaro tau panrita riolo nite nasaba jaji je ko nadoangi, ya ku isuro sala iya baca-bacana, na iyale baca-baca gitu ko de najaji. Yaleni kada ayat kursi namubaca, nabaca na de najaji, maka de gaga gunana ustaz. Napasellengi, baca-bacana ogi napaselleng. Pekko carana pasellengi? Natari bismillah yolona, nappa nasuro tutui makkeda barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun. Sellenni. Itu caranya mengislamkan baca-baca. Kan baca-bacana de sadega bismillah na. Makkeda bami, yanu settongeng-tongenna ni, yanu seneng, yanu nabinna buku, yanu nabinna juku, yanu nateppu maneng nabinna. Nappa kada pulukku ye muabur, bu nateppu maneng. Dega bismillah na. Cappa'na makkeda bami, jajiko, nasappuru, ya, nastolai tau panrita. Tari bismillah yolona, nappa mutari cappa'na barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun. Napasellenni. Itu caranya ulama dulu. Iya tu ampai tau panritata mappaselleng, tania tu tau nabanna paselleng, namo beppana ke bangsana iya. Makkedaki di barongko, padahal dari kata barokah. Makkedai tau panrita barokah, makkedaki di barongko. Makkedai suwella, makkedai solawat, tu makkeda suwella. Al-katiri sholat, makkedaki katiri salah. Lilla tametto jadi makeddo. Kadani te baroka, atau makeddo apa barongko. Jadi sebenarnya itu dia istilahkan, dia mentradisikan, tapi ini tidak boleh menjadi landasan. Istilahnya makkeda, wah, berarti selleng ni BP, tidak. Itu caranya ulama mengikat. Iya, mengikat istilahnya supaya de naleppe. Iyanatu ampai tradisita lette bola baru ki mabbarasanji. Mega makkeda bid'ah. Nengka haddese, na Nabitta haddese Bukhari. Makkaipodangngi Umar, de nasukku sellenna tassiddie tau, narekko de naiyase ipappojinna lokko ria dibanding keluargana. Bahkan lokko alena. Bukhari. Hadis Bukhari. Itu mata tariolo melli oto, mabbarasanji, naseng aja kamma iyase ipappojikko kote noko Nabitta. Napabbarasanjiwi jolo, nappa napake otona. Supaya lebih tinggi kecintaannya kepada Rasulullah dibanding kepada hartanya. Lette bola baru nasai de wenreki bolaku ko de nabbarasanji te. Memang benar. Cuma iya mero tau monri, tappa iya mero nasakko de nabbarasanji, madosai. Wah, itu jadi masalah. Sebenarnya Rasulullah sudah mengatakan, "Tidaklah beriman seseorang kecuali dia lebih mencintai aku daripada keluarganya." Baik dirinya pun, jasadnya, watakkalena, ko lebih nacintai alena daripada iya, itu belum sempurna iman. Makanya orang tua dulu makkeda, "De, agi-agi nak, mappabotting ko abbarasanji lalo ko jolo. Manre ko ase baru, abbarasanji ko. Meko mappabotting, abbarasanji ko." Magai? Nasaba tempatkan cintamu kepada Rasulullah di atas segalanya. Sebelum monroi bolamu, abbarasanji ko. Aja teppa menre. Botting parui, abbarasanjiki. Aja na teppai ganrusu bawang. Iyanatu nengka ko pura mabbotting, ko selesai pas akad nikah kan, purani pestana, mabbarasanji tu wenninna. Kan begitu. Iya maneng ro najama tau panritaero. Nasaba magai, mitau iko yase ipappojinna lokko bendae, kegiatanna dibanding cintanya kepada Rasulullah. Na iyami ro laleng membuktikan cintanya narekko mappabbarasanji. Saba mollini tau mabbaca nappa nanre, mabbarakkani. Pak, iyatu kipanre, bukan main, Pak Haji, luar biasa eganna tau hadere. Eganna iyaro anrewe ipanreangngi te, namo siseng mi timpu, 40 essona, 40 wenninna nappa cappu kuatanna. Itu doanya luar biasa. Iyatu ampai kene engka labbirenna, palabbireng yolli telo manre na iya molli telo massempajang. Pak, iyo kolli telo massempajang, ciddimi wettu lolongengngi, iya nalaba naloroe pajani. Iyo pukui panre te cica 40 essona toli to mallolongeng. Iya mpai maka magampang iya ko meki mabbarakka waramparata tajabanni Pu Imang ko pole massempajang subuh. Ukira banni kalender tanggal 1 kasi Pu Imang. Alessi, tanggal 1 pasi matu pemeng enappa sitaleng, yuli terjaga. Iyanatu ampe to matoatta riolo. Menno galungnge mabbaca doang. Tiap tahun nangka tu acarana. Magai nasaba untuk tolak bala. Kita toni agare. Dena maladda najagai asena na menre. Dena mega hamakken. Iya makkokko nangka maneng rupanna racungnge na cia paja. Pico-pico cia mate. Serri cia mate. Makkomporo maccenne tuli engka mui ulla e. Magai. Mabelai barakkae aga sekke. Namo sekka na de to napassui. Tapi massama namo te ko makkamaja sekka di. Pasicaweka tu sakka, wakka, sekke, rekka. Maka tu ega tau maka keddi, Pak. Iya tu sitongenna pelajaran. Iya tu di pappelo e, talai dasar iya ko mappelo ki. Agguruangeng iya tu, iya tu ko to mappelo, de tu nitunu maneng pelo, engka tu ya biasa. Apa iya ku itunu maneng nabokka itimue. Bettuangenna waramparammu aja muanre manengngi, alengngi sesa tauwe, apa laitunuangekko tu matu. Tapahang ya? Agguru ki okko wale e, kaga pawale okko. Iya tu wale e, Pak, de nakkibua bola, tauwe makkibbuarengngi bola, madda 1 juta. 500 juta yakkibbuareng bola, na de nakena bola wale e, tuli yakkibbuarengngi bola. Magai, nasaba tuli mabberei manfaat. Matanre kegunani tegere burung garejae, kaga makkibbuarengngi bola. Degaga. Kenro-kenro maccekko ko situi lellung. Iya, iyanaro tala guruang makkeda iya ko mega iya akkegunata lao padatta rupa tau, engka manfaatta, tettaki naewai padatta rupa tau. Iyo, poko tuli mappakere-keremmi, mapeddi isimi te ko tongka degaga. Tuli lacakemmi tanga. Tuli mariomi te ko to degaga. Iyanaro aja ta posipa ro sipa e. Posipa iyaro nuddaniki te ko to degaga. Peko carana? Mamaseki lao ko padatta rupa tau, abessaki aja tamasekke. Tapi deje tu gaga sitongenna tau masekke, Pak. Tau magala mi millau maega. Makkedai pattareka, de tu gaga tau masekke. Tau mangoa mi engka. Jadi, tacoba gare, makkeda sekke payanu, de na masekke, aja na gare millau, tanna de na masekke. Iko mi atu magala millau pe makkeda aku masekke. Ya kan begitu. Jadi kadangkala tu te pa alena je malasa, na naseng te malasa. Lawi te manre ko warungnge. Sibawanna. Mapposting ni makkeda, "Hari ini kita dapat makanan gratis dengan Bestinu." Wah, iya langsung na-upload ko Facebook, teppa engka di makko, "Melo caki yacang." De na tau e melo yacang, iko malasa ati, Pak, de niolli ko. Alena malasa ati, Pak, de niolli. Melli oto baru te, tappa napenro ko Facebook, naseppi, napita-pita siat. Aga otona, weh, tau e sukkuru alena mi malasa ulo, Pak, de genna duina. Tapi de to gato ko magala macicil di. Iya, itu ibu-ibu aja lalo kasi na mega ladde cicilatta, Bu. Wedding mato macicil, tapi aja na mega ladde. Pak, magi mapeddi ulu itu. Peddi ulu ki. Mana makkeda guru talebbirammu itu nalellungnge sujangan nalellungnge tanggala. Iya ko tanggala, palellu cia matinro matae. Iya ko sujangan ini lacak tangae selesai persoalan. Iya. Apa ika tau, weh, maccicil. Mandari to kaya makkeda idi matoje mega ladde ongkoso tamaje nakapanne yelli ta 10 losi na de to nipake. Yo kibammi hajji anu, hajji anu, hajji anu. Patamo ko lamareni jeje, nappa makkeda 20 ni losi penne. Memang relakkai nala penne plastik napake. Reppai penne plastik e, natolai hadiah rinso. De na mappake. Na eganna penne okki lala lamari maka ballo, maga pi nami pake. Gare, nama-nama gare, cere karistal. Lai jiji okko lamari tudang riolo. Mappammula mabiccu gangka maraja, mappulo juta. Memminung wae palalake na la cere penno emosi, matu kappo-kappo e tuli napake. Aga masage memu goreng iyaro cere nangka jette. Nama-nama gare. Mega ladde jadi aga-aga tali de tapake. Waju-waju makkoto, weh, nangka botting tappa massaraga. Botting sibawanna massaraga, botting beli bolana massaraga, botting sapisanna massaraga. Kalau makkure mapeddi ulu sappa Pak J, Pak D pada leppa sarojena iyaro elona kesemejai. Ede to gaga ko de gaga. Na tacciceng maneng mi napake. Apa engka alasanna makkunrai depa na baju-baju na madosa. Ko me pake bajuna naseng makkeda matu te tuli iya mana napake, padahal de nakkeda tau, alena mi makkeda. Makkoga? Pasengi. Iya, ancaji tau kanjaki, Bu, aja na mega ladde ro baru de na bermanfaat. Melli ni Gucci mappulo juta, maddatu juta, de to ni pake. Aga gunana Gucci na de na bisa penne. Monro mo kelona pintu de na kedo-kedo. 50 juta yelliangi. Kalau engka tau penra pa janu podangi, pole ka bolana. Pada wite, Bu, waseng bola Cina. Apa mula kulo na deng, Bu, apa Gucci na lettu kase na lamarina. Uli kejili-jili nak, Bu, apa Gucci na toi. Pada ka Gucci ka apa podangi lakena ka Gucci ina sai de. Iya naro naseng Pak Ustaz. Ai, sakkada makkunrai naseng maga je nengka koro jelli naseng. Kene naseng balle-balle mo kawawa diaga naseng de sakkada aga gunana ro. Nengka ro naseng Ustaz, inta sengi naseng masempo ro Ustaz sokki olona pintu e. Na lebbi 70 juta, masoli ni naseng ri Gucci na iyaro baineku. Kamanaka naseng, wettunna ukawingi naseng 30 mia juta upenrekang na 50 ro juta Gucci e. Ah, ka ma dewi nakalinga benena pattamai laleng. Iya, jadi maega de gaga gunana. Iya. Tegere. Iya kene iya miro bawang kebutuhatta mi pake, Bu, de gaga genna maneng. Cuma mangoami, mangoa pakkita. Melli ni ambala siapa aja mengelli. Negere de to kan pake, ya mo tu appe bollo itu dipake. Appe sope-sope engka mi ambala lai buku plastik. Melli sali sapa maka sodi tattellu juta, tattareppa juta, peri lamari, leppi de dipassu. Aja tuli taleppi-taleppi, baine monri mi tu pake ko mate. Paham ni, Bu? Apa ringerra manya? Iya. Jadi, jadilah orang yang memberi manfaat. Pekku carane ro waramparang ko 1 miliar dita, de nasengaki tauwe. Tapi 3 mi juta tassidakang ko padatta rupa tau, de napaja narampeki, lettuki mate tuli narampe. 1 miliar dita de nakkeda te tau sogi, makkeda mi tau mangonye. De gaga nengka nakkegunangi anunna lokko rupa padanna rupa tau. Tapi 500 sebbu dita bereng, lokko padatta rupa tau, de napaja nasengaki tauwe mancaji paddoang. Jaji iyatu tau malampe passengerengnge, makanja passengerenna, tau mabessaimi. Tau keguna aja, Pak, de to tu nasiaga mana yanongengngi tauwe. Itu luar biasa. Itu makanya ko engka tau makkeda engka dina 10 miliar engka aga. Yang pai ko kasiasiki, abassa asuba memang. Selama belum sogiki aja, selama depa tasogi, asuba memang. Apa iya ko sogini siladani. Makkeda manengka, iya ko tau kasiasi 10 sebbu dina nassumbangengngi 5 sebbu, 50 persen tu baramparanna nabberengnge. Tapi ko tau sogi na 1 miliar dina, melo ga massumbangeng 500 juta. Mapeddisi. Iya ko makkeda 50 persen me nabbere ko 1 miliar dina, marejjing. Tapi iya ko tau kasiasi 10 sebbu dina, nassumbangi 5 sebbu maria, padahal 50 persen dina nabbereng. Tapi iya ko 1 miliar dita na meki mabberengi 500 juta. Iya ko makkeda 1 juta nabbere, na siaga me tu persennya 0,01 persen. Jadi aja tamakkeda di tau kasiasi cedde sumangetta mega angkana persenna ibilang. Iya. Iya, bessaki, Bu, massidekka na malomo dalle. Apa itu dalle, ko de nikodo marejji to. Ko tu tangki gare tita. Ko tu pallureng minyak, 50 sebbu litere solar nalureng. Magi nengka leppa Pertamina mallise bensin. Nengka jero 50 litere solar nalureng, mana ke campur bensin. Magai, nasaba de gaga salah pole koro tangki lo, pole ko tangki biccue. Ah, makanya iyaro dalle'ta namo engka ko Lauhul Mahfuz makkeda 1 miliar, iko doppa najaji. Lai pancing, iyanatu yaseng mammeng. Pahani? Biasa mungkin mita pammeng to? Iya ko mammeng ite natari alati, mennero alati untuk pammeng atau untuk balewe? Iya ko untuk balewe aja tatarimeng, alati banna tappeang. Tapahani? Iya, mappancing, biasanya mappancing, tania untuk balewe, lai politiki na maddiala. Tapahani? Tania untuk balewe, iya tu untuk idi, makalasimi, empai pancing. Bettuanganna deni nacocok, to mala bale ko matame bawang. Engka pai korban kaccedde, iyanatu ko lalui celengangnge liseri di 2000, alati iyatu. Tapahani? Dena no, namo engka wae tokko riase 10 bak, ko de gaga pipenno, dena menno tu. Engka-engka na diko ko lo, engka na dalle ko lo humapus cocok ni, tapi ikodo pa. Engka mo tu dalle de nikodo, dalle mattentu memang. De nasiaga. Ah, iyanatu ampe de tu gaga tau mabessa, kasiasi sappani gare ko kampong. Engka ga tau mabessa kasiasi. Iya mato tu mega kasiasi makai keddi. Ikkili gella temborakko kala boccakko. Aku jambatan. Itu engka de abessaki agi-agi mani, magai mappancingi asenna. Makitu. Jaji aja nanero makkeda galak ta, ih, tania ko galak na te makkareso pak nasogi, de nagacca yolo sogi buru ko pelabuhangnge Parepare. Na de aga-aga tattellu sahana lagi aga naleppo ate ko de nalesse. Na de napada petuli makkumu. Makkeda siki baca-baca pasogi, macca memang ke memang paddoangenna yanu, iya ko baca-baca mani nasogi te de naga ustaz mamotoro maka pelalu tu maneng lo maccarama. Nanisseng ustaz e baca-bacana sogi. Iya. Naigare. Makkeda siki sima, sima engka paramata ke batuna, iya ko paramata engka pabbalu paramata pak madari tama penra, tellu kopor paramatanna. Motoro CDI mi napake. Nasakki mi kena leppo na kawa na de na taddenna. Na tellu kopor ulaunna de gaga. Tania anu purna pattentu Puang Allah Taala. Engka tau yale dalle de na matanre sikolana. Engka tau de pak de na kena sikola, de na temma SD. Magi nengka yale dalle maega. Nasaba Puang Allah Taala pattentui. Engka lalo atau lo Amerika massikola gangka selesai doktor tapi mancaji anak guru ko nak de na temma SMA. Nggak begitu. Buka perusahaan, buka PT. Siaga kan naogi pak ko Kalimantan. Napodanga nasa de gaga ustaz. Tasa minasa saleppa lokko nasa siba sikat gigi. De gaga ibawa ya benga lewe. Tapi alhamdulillah madeceng, de to tamma SD, tapi iyana pajjamae mega magister ekonomi. Magai, jaji tennia maccangeng, makkeda kini amaccangeng passalama itae, Pak, de naga tau nabuang oli loka. Nisseng maneng hatai kada ko ipuja oli loka tetap pasolla, mapi nabuang mopa. Ide gaga itu di luar kendali kita semua. Ija aja tamelo matoro Puang Allah Ta'ala aja. Berserah diri sepenuhnya. Makkomi tu, to millau doang, ipakanjaki. Makkoronna. Pada itu ampe ko to massappa dalle aja mono tu taliwa-liwa. Wih, make ga to dia no, namo macakkaru na ceri to matanna. Maneng kena manaseng mata makko pattinroan. Oh, wih, tau paga paccai-cairanna. Iya, de to gaga koe. Aja na tasisse, na makkeda Nabitta, jangan menyiksa diri, jangan melampaui batas. Iya ko cakkaruduki, atinroki. Atinroki aja tapassa iyaro tatutu'ni jua anu tacinampa. Ne dalle de nalao kega. Napura napattentu Puang Allah Ta'ala, engka topa malaika isuro bage, de namungkin salah bage. Iya ko caleg manari salah bage. Iya ko malaika de na salah bage. Itu ga caleg ko. Hah? De tu namadari masogo te kumi. Itu gaga di. Iya. Perangi ah, itu tau masogo isi batai sogo de namadosa. Kakama ustaz makkeda masuk dosa te ki sogo de. De to juga hadis. Jadi kong kami masogo, masogo, makkeda madosa ustaz de, de madosa. Siaga ni sappa-sappa hadesa na de gaga. Iya ko hadesa itu makkeda mi rasi wal murtasi pinna tau sogo siba tau masogo pada-pada tama ranaka. Iya. De na madosa de. Tama mi ranaka. Iya. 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 Magi nakkeda, iya Pak, iya ko makkeda madosa wedding toba. Iya mi ko makkeda naraka, ya dega tobana tu. Iyanatu nakkeda kullu lahmin nabati min haramin fannaru auladin. Sininna anu harang tama ko watakkalemu, api neraka pepaccing. Iya, jaji de to tu nanu, ide mani bawa ko jaki. De na madosa tu. Pada mi ko engka tau mabbangun masigi, pa na de na sempajang, tette engka bolana ko suruga. Na Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungengi istana okko lalenna suruga. Namo de na sempajang. Yang penting nabbangung masigi, yakkibuara bola okko lalenna suruga, deni natama. Iya, kan makkedami Nabitta bangungeng. Iyanatu ampai isuroki massempajang supaya engka goncinna suruga. Naisuroki massumbang supaya engka bolata. Mega apa tu tau rajin massempajang de nassumbang. Tamai matu, de to siga nonroi. Jadi imang ya sumbang-sumbangi, Pak, mega to tu imang siba ustaz maka sekke. Tuli alena na makkeda sumbangi, matanre appalanna, maka pejjami ko lalu celeng. De to gaga koe. Tersinggung memang ni je, wattungka. Iya. Tapi iyatu sumbangangnge, carae massidekka matingka-tingka. Engka tu passidekka burai lasa, de nulle te burai. Makanya Nabitta, "Dawu mardakum bissadaqah," burai bilasamu nasaba passidekka. Pekko carana? Engka passidekka. Tennia iya tu makkeda, "Karena Allah 50.000." Tennia. "Karena Allah 1 juta." Tennia iya tu. Tennia iya tu mabbura. Iya ko meki makkeda, "Dawu mardakum bissadaqah," burai bilasamu passidekka, iya ko engka tengah maneng di dottoro, iyanaro tapake. Itu bisa menyembuhkan. Tapi tennia tu makkeda karena Allah, tennia. Pekko carana? Iyalengngi tau millau sumbangangnge goncing onro addita. Iya. Iyalengngi makkeda tabe, pamillau sumbang kada tabe, engka goncinna onro addiku loni tala. Engka tu kuri laleng. Yo, pui di teppa matanre bata-bata ki, kada iya menakku rala maneng. Teppa iyaro, de, de. Jadi, makkeda tau panrita mulle pimpunu bata-bata, napasibaliang ko Puang Allah Ta'ala. Ko depa mulle mpunu bata-bata, depa nulle mulle. Nah, itu tingkatan pertama itu, tapi marejjing oleh. Karena mustas ini tau tu. Yang kedua, aja mussengi makkeda siaga muabbereng. Ko nakantongmu mukoti, aja akkapejja banno, alai silampa dua lampa mupatama ko cilengeng. Aja mite makkeda di siaga. Puang Allah Ta'ala mato rampe, makennigi-nigi atakku malenga, de nabilangang, nalenga, de to bilangang uparewakeng. Nah, itu lain. Jadi itu namanya ilmu yang bisa kita dapatkan. Sederhana itu. Magampang-gampang ni ero. Cuma mega midi, ku igettengi di siratu, sorong pe mettama. Naseng maraja ladde. Engka lalo tau massumbang nasele, nasale pakjolo, nasele. Iyanatu passumbang paddiri ulunna malaika. Kemudian, ini penting, tapi mega to tu tau karena Allah tanpa nama 1 juta. Apa masih saliu naseng mangkalinga mero na tanpa nama sidi. Kada niga naseng iya gitu. Jadi ini penting. Tapi sedekahlah setiap subuh paling bagus, Pak. Atau setiap hari Jumat, tapi dua unsur, sedekah makanan dan sedekah uang. Kemudian kita sholat sunnah dua rakaat, kemudian berdoa. Insya Allah dikabulkan doa. Tapi itu dua unsur dalam kitab I'anatut Talibin. Aja na di bawang, aja na anre bawang. Jadi sedekah makanan sekaligus uang disebut sedekah dengan dua unsur. Mega apa tu tau ma anre mi nabbere, de nabbere dui. Sebenarnya itu dua. Nah, itu bisa tembus doanya itu. Assempajang sunnah ki ko pole ki majjuma, dua rakang ko bola. Nappa millau doang, insya Allah doanya dikabulkan. Atau sedekah subuh, namo 2.000 mi, yang penting subuh-subuh. Nasaba magai, paddoangenna malaika ibutuhkan. Mega to tu tau naseng wabbere bani ya Ustaz 300.000 daripada sosso. Sisenna siuleng. De mereka makanja sa mega appalanna, tapi rogi ki. Nasaba itu malaika de nillau doang ko de tassidekka. I makkedai malaika e tanggal 1 massumbang, kada tu millau doang si, tanggal 1 ipa si matu nillau doang, istirahat si ki jolo. Kan begitu, makanya usahakan malaikat berdoa setiap hari untuk kita. Iyana tu ampai sedekah subuh. Engka to tu mappenre dalle kega, mula balu. Idi pabbalu-balu e. Ko mabbalu ki, pangelli pammulangnge, kita ambil sebagian dari situ langsung yassidekkang. Iyana tu yaseng mula balu. Iyatu ampai ko mabbalu i tau e na mula balu, de tu namelo mabberengngi balu-baluna, mesti nabalu. Maka de, meka mala isi ma. Istilahnya, ya ko nellini tauwe, kadina 10.000, nalai 2.000 rupiah, nasidekkangi, natitipi langsung ko Puang Allah Ta'ala dalle pammulanna. Iyana riaseng mula balu. Iyo pi diasengi mula balu, lai rekko otai nappa yassili. Lakunru. Nappa makkeda mari gi naseng iya balu-balu kuna cia tarala. Nappa kenna-kennai ka, apa beli-beli baluku. Kappa bata-bata. Lalu mi tekko sideppena nui naseng mi naseng engka memang na warru-warru ngokko. Tau malasa mana ya tu. Tapi de to gaga kodi. De to gaga. Alhamdulillah. Pak de tu ga mengaku ku itanai. Kemudian saya wasiatkan, iyaro salawat e lokko Nabitta makanja ladde ibaca kasiratu ko to pura massempajang. Sempajang parellu. Weh, sijanna lebih masyarakat. Maki. Setiap selesai sholat fardu, kita baca 100 kali. Wedding salawat Ibrahimiyah. Wa, aga sana? Salawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Iyami ko dalle, salawat dalle engka tu ibaca ke 11 ko mangaribi, ke 11 ko subuh. Marepo apa guru kan? Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. De naturu mana pusatna iyatu tauwe napole dalle. Engka to tu baca, Pak, makanja ladde, Pak, Bu, ibaca ko melo ilabu matanna essoe. Sekitar 7 menne melona labu matanna essoe engka pasura ibaca. Wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Makkedai to panditae, pada wae bosie dalle'na iyatu de nappettu. Iya. Jadi wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iyatu ibaca. Iyami ko imang pegawai sara nasaba makurang kasi jamanna, masigi e minurusu, engka tu paddoangenna. Iyana purana massempajang mangaribi, purana massempajang mangaribi, sibawa pura massempajang subuh, sibawa pura massempajang tahajud. Suroi bacai, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasirin minal khubat." Iya ko iyatu nabaca, nangka modi natekko tu kampong tetap kana lolong. Mapeddi wetta teko de nalengi agaga. Iya. Iya paddoangengnge, Pak, iya ko bacai siminggu pappisauni. Iya ko rutingkang itu nagenna siminggu pappisauni. Maderrika matana. Maderrika matana, terus terang. Iyami ko museddingi makkedai mammulai marejjing-rejjing anue, ubacani. Tapi siminggu mi tu pajana. Iya. Nasaba siselle metto te tu. Saya terus bersyukur, Pak, kemarin dari Batu Licin langsung dikasih umrah gratis. Saya ndak terima. Istilahnya pura bang kada utarimani, tapatamani ko tu pesantren. Kenapa? Saya agak berat. Sudah ada beberapa itu yang tawarkan, bahkan ada yang menyiapkan untuk suami istri sebelah aja. Ini doa luar biasa, Pak Bu. Maderri ka ya akhirnya makkeda iya maneng aja ina guna Pak Guru. Nah, pernah itu Kak Guru, ko mubaca mui nak rutin siminggu mi pasti murasakan. Ternyata betul. Iselleng ko mabbere, ko mabberai, pappisau mi dakku baca. Jadi, Pu Imang pegawai syara'e, agama turus, guru sikola kasi masanya TPA maga. Iyaro tabaca ro, maponco mi tu bacana, wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khawat. Iya. Tapi aja natale ko taniaki imang. Masih macocco memang malai. Aja na imangnge mi. Iya, imangnge mi. Ya tau engka kampo yonroi na de sisa gaga, depa gaga jalur ekonomi makkeda dega usahata, kita baca ya. Insyaallah. Lomoyang itu. Ko engka passikola ya tu baca. Maponco mi bacana itu barakka pula ku guru itu. Kemudian yang terakhir penutup, iyaro nabitta Pak Bu, makkeda onna takiringangi bere selleng, takiringattui salawa. Nasaba iyako salawa takiringangi nabitta tu manessa. Syafaat. Iyako bere selleng takiringangi nabitta, naperhatikan langsung nabitta. Itu karena langsung didengar. Tapi engka tu amalan napaggurungang nabitta, termasuk ibaca itu dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah, laqad ja'akum. Baca kepitu ku mangaribi, kepitu ku subuh. Setiap sholat fardu baca satu kali. Iya. Apa iya tu koloroi nabacai tauwe, itu pateppa, pakanjaki teppa'na. Iya ko assara'i nabacai tauwe, ipaleppa'i pole petenna. Iya ko mangaribi nabaca te pitu nalolongeng. De namate tu te nadapi subuh. Iya to tu pappalampesung, de to patangkalinga kareba maja. De to panakennaki petenna lino. Dijanji juga syafaat. Makkotoro ko subuh. Iya miko issai pura issani baca, maka orang itu terhindar dari musuh-musuhnya. Ko engka tau maja sipa melo pasolangi itu tidak akan sampai. Tapi baca keciceng maneng mi. Iya miko mangaribi siba subuh ni baca kepitu. Itulah laqad ja'akum. Dua ayat terakhir Quran Surat Taubah. Iya ko makkedaki malampe ladde Ustaz dewa apalagi. Engka paddoangeng maponco. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai, rabbullahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Itu namanya Ismul Azam. Ko purero langsung mangillau. Itu juga membuka pintu langit. Tapi ko de tullei, Sayyidul Istighfar na. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa la adika wa adika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Iyana paddoangeng paterri bellisi, gangka matanya bengkak kata Nabi. Sebab makkeda Puang Allah Ta'ala, iya ko nabaca umma'mu Muhammad ciceng, iya jamin tama suruga. Ko nabaca ko essoi namate tu essoe, iya jaminanna. Iya ko wenni nabaca Muhammad, namate tu wenni, iya jaminanna. Itu Puang Allah Ta'ala jamin. Ko de mopa tapala iyaro, ale kami nama poncoe. Allahumma ajirna minan nar. Tabaca ketellu atau kepitu. Makkeda Nabitta, ko mubaca iye, naraka tutui pintunna supaya de mutama. Iya ko makkedaki, boi marepo pati baca, inna ataina napale tapala. Tapala mui inna ataina. Paseng de tapala mate bawani. Baca inna ataina, cintailah surah ini karena Nabi akan memberikan syafaat kelak di yaumil akhir. Itu janjinya Nabi. Siapa yang cinta pada surah Al-Kautsar, maka dia mendapatkan syafaatku kelak. Itu kuncinya, Pak Bu. Nah, lamui de cina inna ataina kene surah Al-Baqarah sila daki mata apala. Saya kira, iya no pangolongangi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Saya mengucapkan jazakumullah khairan kasiran, sekaligus permohonan maaf kepada Pak Haji karena jadwal yang semulanya itu berubah. Karena ini saja malam saya harus ke Makassar karena besok pagi-pagi pesawat ke Balikpapan. Jadi saya mohon didoakan supaya tetap istiqomah. Alhamdulillah, bisa bersilaturahmi. Dan amalan-amalan yang saya ajarkan itu yang diambil di YouTube, itu sebenarnya saya sudah ijazahkan secara am. Makanya sebelum ceramah itu pasti saya kirim Fatihah, hanya untuk mengijazahkan secara umum. Jadi ndak usah diminta, langsung saja diamalkan. Ya, apalagi, tapi saya itu tidak punya tim YouTuber yang kasih begitu, hanya jamaah. Saya itu ndak ada tim. Akun-akun seperti itu saya ndak punya. Makanya kalau yang mengikuti cara merekam itu, itu jamaah aja itu yang merekam. Saya ndak pernah tahu ada begini, ada ndak. Nah, itu kalau, makanya kalau kita buka ceramah itu banyak. Ada yang dari Wajo, ada yang dari Makassar, ada yang dari Parepare, karena memang saya tidak punya tim. Saya ndak mau. Makanya kalau jarang itu selalu sendiri. Apa pesanna gurutta ko Sidenreng. Ya ko nolli ko tau maccarama na ceddi mu na jokka. Ya ko paccio ko tau tattellu tau mupaccio, tellu yongkosoki ceddi mi maccarama. Itu pesanna gurutta. Iya, itu tu nanu gurutta, tellunna naseng yongkosoki ko na maccarama, ko di masigi na napake tengka dina anak yatim ko tu kadina tau kasiasi. Iko mana tu pertanggungjawabkan matu. Itu pesanna gurutta. Yang kedua, iko bawai barangmu aja na tau bako. Pak, ya ko tau barako, bawako barangmu tu kau sudah susah tawadu. Tapi ya ko iko wiccang sendiri barangmu, kau akan lebih mudah tawadu. Ya ko tau na makara ko barangmu, itu lima perintah menurut batu na cedde, hani, hani cedde, hani cedde, ko. Iya. Jadi itu pesannya. Rasulullah itu selalu membawa barangnya. Yang ketiga, aja lalo mabbicara mpello, ko meko lo maddakwah. Ya ko engka tau bicara mpello, aja bana mujokka. Itu pesanna gurutta. Karena kau pasti menjual murah ayat-ayat Allah. Jadi itu apa, ko engka tau makkeda seko, deno jokka tu, sabaran. Pada meko makkeda jemput ki, kada ya aja mau jemput, kada deno lo. Itu saya harus jalan sendiri. Iya. Jadi itu tu wasiatna gurutta. Jadi kita tidak pernah mengurus hal-hal seperti itu. Maka di gurutta ko de mulle-mulle ro pajebani maddakwah. Itu pesanna. Onro bano sikolai mappagguru. Jadi memang hal ini pekerjaan amat berat. Jadi mohon didoakan mudah-mudahan tetap istiqomah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.